Nandala Mafabi, Buvuma yahikayo shaaha ishatu z'akasheeshe kandi we n'abantu be ababa bamushendekyereize baakoresa emeeri ya MV Pearl Uganda kandi aha baamaraho edakiika 40 okwambuka. MP baafe aba FDC tikinga era ensi etutambuza fe moto yaffe egamba sente munsawo okufikisinga ebintu ebizibu ebiri mu nsi yaffe Uganda. Aha kirwa kya Kigobero ahi yaabanza yaashangayo enkuyanja y'abantu bamurinzire ahagati y'akaari n'okuzina. Ogwo abatuura baamugambira oburemeezi obu barikurabamu omu mwanya gwabo. Ebizibu ebindi ebi baamugambira ngu eby'entaasya nibiba ahabw'okugira ngu bakatsigaza omurimo gumwe ogw'okujuba gwonka. Nandala okubagarukamu, yaabanza kubitsya ngu amazire emyaka 25 omu ishengyero kandi abu abaire naajwekyera babe batarikwenda ku arugayo, kwonka ahabw'okukunda eihanga rye nikwo kusharaho kwija kucungura abanya-Uganda.